Kardom don marlitum. Sini kecheng ako ke labangso protest la-an ingdangdeji bon pusitame non abang ke ilitum thekponlonglo labangso protest ingdangpiklo non ke Bihar a-capital Patna along masitame adak tohur chodutlo. Haladak ke a-MLA aphan masi abang ke tumlok sanam thor si karbu, karbu lapu-an si hadak nangchemanlo. Pi apotlo pulote lapu-anlo haladak sitame je osomar atum aning kipung Gen Z thulang, Gen Z atum ke police army hale nangkephereji atum ta kali. Halabangso apor ahutsi MLA abang ke BJP MLA gari pen vang ma nangjuiphai. Tovar khangchek amonit aphan santhor hadak masi chithur thor thor detlo MLA aphan masi. MLA masi kekat thu nang army somchok lapen police atum ta langdun prong. MLA setlo sitame police atum anta rapdun haihe. Pi apotlo pulotangte haladak la-an amuluk asuri suri amuluk lo je. Jongsi kerapdunlo pulote police atum masitame areng su thudakpo mate apran sitame damthuji anbak do la-anlo jo. BJP का गाड़ी पे हमला, बीजेपी गाड़ी पे हमला। Lasi halabangso apor ahut dothulang ako. Penang an la supporter atum, BJP supporter atum a-flag chepon un tan si aphrang aphrang si damlo, bike pen si ekdom ala juidun virlo. Pi nangcheman protester ta aning kipung thektik abang ke agari atovar along khangchek. Ekdom amonit aphan tumlok hadak masi kepam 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 kepamlo. Amonit dule anlo anpar kithi thupo. Police atum le hadak cheyokdunde asonte labangso amonit apran sitame kedamji an do. BJP का झंडा। भाई, ये लगता है प्रोटेस्ट को बढ़ाने में लगे हुए हैं। जरूर कुछ होने वाला है, कुछ होने वाला है। लगता है बच्चों को उकसाने के लिए कहीं तो झंडा लेकर नहीं भेजा गया है। ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। एक बीजेपी का कार्यकर्ता झंडा लेकर घूम रहा था। और उसको स्टूडेंट के द्वारा पकड़ लिया गया है, लेकिन ये सही हरकत नहीं है। आप किसी पे ऐसे हिंसक नहीं हो सकते। ये उसका बाइक है, इसी बाइक से वो कार्यकर्ता जा रहा था, तब तक उसके बाइक का कंडीशन देखिए क्या कर दिया गया। ये गलत है, ये गलत है, ये मॉब लिंचिंग का मामला लग रहा है, ये गलत है। पुलिस के सामने, पुलिस के सामने आप लोग हैं, जल्दी निकलिए, जल्दी निकलिए। झंडा आप ही लोग लिए हुए थे। छोड़ दो, छोड़ दो। छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो। ये देखिए बीजेपी कार्यकर्ता का हाल, देखिए, भागो, भागो, भागो। देखिए, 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 सीधा। Lasi non abang ke labangso protest abang kangdang thu ke la-an ahiring tanglo je, non ke haladak Jantar Mantar Delhi along chotchedetlo. Along kaprek kaprek sitame ahiring tangrak tangrak kachesong nangdolo. Pi apotlo pulotangte lake, athe ladak ke arleng kesar atum le kaprotest kalidet, lake Gen Z. Arleng kesar atum pusonte latum ke arji ding-o ta thek ma, ningkan hini det ta thek ma to, pine ta thek, arnisi vet ta thek. Pi apotlo pulotangte arleng kesar atum ke ahem arit chelang nangkok, apiso aso do. Pini arnisi protest po, pini arnisi anta chepama mun-e alangtum ke athe an ri nangji, ajat nangji, ahem arit chelang nangji. Sitame Gen Z, latum ke non ove kimi atum, jobless, sai ave, sakuri ave, ajat ave si juipong pang atum si ong munak. Achiklo chiklo kali aningkan sitame alangtum ke protest detpo. Athe pi apotlo pulotangte alangtum ke hem le kachelang nangji ta kali, apiso aso le te kedo ta kali. Alangtum ke kopilo pulotangte, alangtum ke sakuri ave, ajat ave, thangta mathathai ave. Apotsi alangtum ke protest ite protest aretpo. Arni arni achiklo chiklo sitame. Lasi elomso vele kejutkokji aprotest kali la non abang ke ahiring tangpik hangyanglo. Athe pi apot ma pulotangte, non abang ke ilitum thekponlonglo penang an a-video clips along ke. Police agari an sitame thijoksi kaprotest atum si kevek parting kam nangkethe. La-anchot ta kalilang hala police atum safety gear hedi la. Dodo mati hedi kachepaden apot ajat kadokave aphutup kadokave sitame thilapsi abang ke sokran athekvet hala kithijok abang thoke hala si janglunlo abang ke. Kadokave sitame mane thilaplo tijo. Police atum penang atum ke areng keso sitame dopiklo lapen a-police atum sitame chotheng dam langlang langlangpo, paduk alangdun si phuthuset titi lapuson an sitame do. Hala isi a-video clips along te police pen amatsi chimbar kot dut khangyang lo abangke, police pen amatsi akethe, lata akecheng ardep jinglo police aphansi abangke hapu ketheng ese kesak aphi pen dam amat. Anparke penang an a-clips along ke video pen, a-video along theklonglo police aphan amatsi meso thi si-i asonsi bortur bortur sitame do. Pi apotlo pulote lake cockroach. Cockroach atum ke batai si ketheng rop pen lagi thi ta kali. Lapen ke latum ke kaphere atum ta kali, latum ke tilup tilup cheponsi latum ke arbu damji. Lapu-ansi non abang nangmanlo. Kechengsi arni tarik 20 arni ke pi apotlo pulote laso arni ke police atum si ekdom pu amatlo, attack lo, yatlo. Puthot ajo pen ke pi nangmanlo pulote anparke a-youth atum sitame aning punglo, police aphansi urta arbulo penang an. Lapen ke protest along lapu-an ahir kangtanglo je haladak. Penang an atum pulo aphrang ke 2014 ahut ke Prime Minister Narendra Modi pulo je dharm ko bachana, dharm ko bachana, non abang ke kalilo, Dharmendra ko bachana si non abang klem ronglo pusi penang an atum abang pulo. Ha kecheng ahut ke dhorom aphan kerai, dhorom aphan kerai pu. Non 2026 an abang ke kopilo, dhorom kali do, Dharmendra aphansi rai ronglo pusi penang an atum pulo. Athe Dharmendra Pradhan a-resignation, Education Minister resignation nangvekpo, resign vek nangpo pusi non la Gen Z atum ka-protest kehang. Pen penang an along ke Prime Minister Narendra Modi aphan kangton ahiring tangrang tangrai atum arjun epin un epin sami ingtonlo lapen ke Prime Minister Narendra Modi lapen Dharmendra Pradhan aphan pachebam chomsi pachingyup ta dolo lapen along pen along ke Meloni pen along pen along ke Trump pen lasi latum aphan penang an a-photo langno no meme semarlo, lapu-ansi hadak abang ke nangmanlo. Lasi labangso protest abang ke non amat le kejutkokji kali, internet sitame shutdown det ta theklo, penang an adim ke non sitame shutdown lo, Zemar bi amatsi lalo. Lapen ke haladak Bihar along abang ke ahir nangtang lang hadak ke. Police atum pen ajok muluk kapachepraji aphan lang sitame aplo penang an, labangso lang ke-ap sitame mai kaphere kaji kan pironglo, enjoy pironglo lang ke-apsi. Lapusonsi hadak nangmanlo. Lasi ison pen abang ke ako ladak dothulang ke-attack pon. Godi media, la non itum thekponlong Godi media kopilo pulote. Sorkar akeng kachonglek atum. Laso media dopik itum mainstream media ne latum saidelo. Lasi latum aphanlo pulotangte kopilo kivi ke latum aphan. Hadak kepam an sitame do, karbu an sitame do la media reporter atum aphan sitame. Jongsi mainstream media pensi kevang pulotangte mane YouTuber, mane international reporter pulotangte alangtum aphan thangta vive. Sitame Godi media jongsi kedamlo pulotangte lahan ke karbulo, lapu-ansi hadak nangcheplanglo. Lapen ke Godi media atum sitame dam sita kedam chonghu non apor ke alangtum attack hedi, a-name tag kadokave sitame cheheklapji, lapusonsi alangtum damlo. Lapu-ansi non abang ke hadak nangklemthulo. Phere meme khangjanglo non abang ke labangso apot jongsi non amat khangkhe pulotangte kangdang bom asonsi non abang ke nangdopo. Lasi hadak penang an atum ke hala rubber bullets hedi, helium kecho atum sitame dolo, ilitum report along thekponlonglo penang an atum ke. Lapen ke ilitum thekponlong Dharmendra Pradhan asupi ke alang ke MLLB pulo body. Kopine lalo ahin hedi. Halasi kacharli pusi pu. Konatlo pulotangte United States of America along. America alongsi charli. Si halabangso Instagram along an sitame penang an atum attack damlo, ington damlo, pu damlo, labangso pen ajoine Dharmendra Pradhan asupi sitame Instagram an sitame chi-delete nangsetlo, account an sitame pu sitame do. Lasi ladak alam abang ke lapu-an kekrui longhak ke kopi apot. Athe abang ke ladak ke ilitum le Karbi Anglong protest ahut ason thakthaklo hadak sitame. Lasi hadak ajak dingklui ni 21 Sonam Wangchuk alang hadak protest lo. Media atum damde, lapen ke arleng kethe atum damde. Sitame aphi ni 21 kechok aphi armang ke alangtum sono pupo ho, hala Sansad Chalo pu a-protest ke march ji pu ahut an abang ke haladak kopi chang cheplanglo te police atum dam amatsi arleng kethe atum police atum toi amatsi labangso Sonam Wangchuk aphan panep damchek. Panep damcheklo, papondetlo. Labangso pen ajoksi aphi abang ke labangso protest abang la-an ahir nangtanglo. Athe alangliphan kekroi arat atum dopik, pini arni sitame Sonam Wangchuk India along ke non kejabom ruling sorkar atum pen le aman ave sitame rat atum ke pini arni sitame aman pi alangphan. Labangso pen ajok non abang ke labangso protest abang ke kruhak hangjanglo. Haladak peaceful protest along police toipak pen ahem arit kepapri dam lapen Sonam Wangchuk aphan kepanep dam pen ajok. Thik lapuson thakthak si ilitum kedamtang Karbi Anglong sitame PGR a-protest ahut sitame lapuson lo ke. Ka-protest atum aphan police toipaklo, panep dam chekcheklo, aphi abang ke suluk sodak nangdolo lapen ke apran dam atum damlo, hem rit me chekai atum chekailo. Lahenlo lasi non ke hako ason kali. Gen Z protest abang ta ahir ingtangpik. Nangli haladak police toipak amatsi pasap dam pruphru, hele pap dam pruphru si ingsamklakpo pu lapu kali. Nangli hadak dam amatsi amonit atum aphan panep damchekpo pu lapu le kechok kali. Lalo pulotangte ansose si ame nangtheji, lapuson penak non abang ke. Haladak sitame lapuson lo, panep damcheklo, ansose ame nangthelo. Pini arni police atum sitame ok chekom romram atum sitame dolo. Lapen ke Non abang ke ilitum thekponlonglo, Bihar along abang nanglit musilo, hadak Patna along abang kopilo pangte hadak ka MLA aphan amatsi santhor thulang karbu. Komane jongsi BJP a-flag nang-otdong jongsi hala protest angbong damlo pangte laphan thu ke chenek det, cheprak det, cheprak det, nanglitum a-video clip sitame neli paklang ponbom theklong tahai po. Lalo, lasi itum kevangjilang arni le don sitame che-update ponbomlo nang sitame non amat abang ke phere meme khangjanglo labangso protest. Non ke India det eplang amatsi non ke labangso protest abang protest. Non itum Assam along ma la-an se tema protest dun sitame sitame kaprek kaprek adim along abang ke suluk sodak ansi nangdolo. Lahenlo, lasi kevangjilang arni si don sitame update po, pini abang check pen lasi thanpo chopo. Kardom.